Hayyotenna ogimmate kolleejubbanni babbaxxitino ogimmanni qajeelte fultanno maassamaano tekinolojetenna kalaqu loosi widira bobbaasatenni miinju lopho ariiffachiishate loonsanni loosi irkisanna umonsano soorra hasiissannota xawinsi. Arbagoonu hayyotenna ogimmate kolleeje layinki doyicho addi addi ogimmanni qajeeltino qajeelaano maassiissino. Sisay Kebbede. 2009 maarote diro lee ogimma daninni 274 qajeelaanonni looso hanaffinoti Arbagoonu hayyotenna ogimmate kolleeje layinki doyicho deerra 1-4 geeshsha addi addi ogimma daninni qajeelsitino qajeelaano maassiissino. Maassote amanyooti aana qoqqowu loosu dandootenna interpirayizete latishshi biiro layinkinna tekinoloojete reekko handaari sooreessi kalaa Azimeri Ammanohu hayyotenna ogimmate kolleejubba ogimmansanna dandoonsanni ikkaddanna heewisamaano ikkitino qansoota kalaqate jawu qeechi agarannonsata xawisino. Tekiniketenna ogimmate qajeelino manna kalanqeemmohu ki'ne rossinoyi rosinni dagate qarra tirtawo tekinolooje kalaqatenni albaanni rosseno ikko limdetenni interpirayizete yinanni maamarrate tantanantinore fultine irkisatenni insawi adhitinanni limdenni degmo dagankera koyo Arbagoona mayi qarri no yitaata tekinolooje kalaqa hasiissanno. Maassamaano afidhino egennonni looso agadhitukkinni kalaqqe loosatenni umonsa, maatensanna gobbansa soorranna laote aana leeltanno mitiimmubbano soorrira hasiissannonsata huwachishino. Mootimmate qaxaramate looso hoogoommo yaate laooshshu soorrama hasiissanno. Arbagoonirano ikko hakkii sae Sidaamira, hakkii sae Sidaami gobbaannino ikkitawo heewisamaancho ikka hasiissanno. Kowiicho rose fulaahu wolewa wolewa ikkinanninte gede woy angate borreessenna qalamatenni wole uduunno ikka calla ikkikkinni wolewa fule kaeentinni dikkote hasamaancho ikka hasiissanno. Arbagoonu woradi jireenyu paarte borro mini sooreessi kalaa Noxxori Taayyehu maassamaano qajeeltino handaarinni gumaamma ikkite uminsanni sa'e maatete jireenya buuxisiisa hasiissannota xawisino. Mimmitu ledo irkisantine, mimmito macciishshitine, ogimma'yanni adhoommo egennonni umo'ya dandee maatete jireenya buuxisiiseemmo yitaata seekke hegersa hasiissanno. Tewo maassantinoonni. Tewo barri kayse loossinoonni handaarinni babbaxxino handaarira bobbakkine umo'ne dandiitinorinnirenna maatete jireenya buuxisiissine rosiissu'ne amanna anna'ne rosiisi'ne worada maatete jireenya buuxisiissinanni gede sokko'ya saysa hasi'reemmo. Kolleejete diine kalaa Asfaw Aggaarohu barraho maassote shiqqino qajeelaano deerra 1-4 geeshsha 10 ogimma daninni qajeeltanni keeshshitino 979 qajeelaano ikkitinota xawisino. Techo barra maassantanno maassamaano xaphoomunni 979, labbaahu 674, meyaati 209, xaphooma 979 ikkitanno. 10 ogimmate golinni shiqqinoreeti. Yaano kolleejenke deerrinni 12 ogimmate goli noonke. Tini layinki doycho ikkitanno rosaanote maassora. Kolleeje heewisamaanonna ikkadimmansa buuxantino qansoota kalaqate illacha tugge loossanni noota qummi assinohu kalaa Asfaw, layinki doychora maassote shiqqino maassamaanono afidhino ogimmanni uminsanni sa'e gobbansara ikkitannore ikka hasiissannonsata coyi'rino. Techo barri maassamaano kowiicho maassama'ne roso'ne jeefissinoyi guddinoyi calla yaa dikkitino. Kawiichinni hanaffine rosano hasiissa'ne. Dippolooma guddinoyiro digire rosa hasiissa, maasterse rosa hasiissa, umo woyyeessa hasiissa. Umo woyyeessate kayinni balanxe ikkadimma hasiissa, umo qixxeessa hasiissa. Kolleejete qajeeltanni keeshshitino yannara afidhino egennonni looso mishshukkinni kalaqqe loosatenni uminsanni sa'e gobbate latishsha irkisate bilchaatte loossannotano maassamaano coyidhino. Umi'yanni mangisteno laummakkinni mangiste tenne assitae mayira qaxara gubbe yee insateno caqacaqummakkinni umi'ya looso kalaqe umi'ya looso looseemmo. Hakkuyi albillicho mannahono ani umi'yara xaqqame ikke mannahono xaqqame ikkeemma yeemmati nooe. Gobbate ikkatimma ani maate acanno atsinaannae umo'yano atsinaannae konne mangistete coye calla agarummokkinni umi'yanni ogimma'ya tenne rosoommota harinsho albillitte hariseemmota hexxeemmo yeemmote. Laalchimmasi lexxitinonna islancho buna mereerima dikkora shiqishate baatto loosidhe galtinorinna hajo la'annonsare qineessatenni hixamanyite loossanni noota Alatta Wondi Woradi gashshooti egensiisi. Woradaho bunu millimmote battala harinsoonni. Ledo Tewodoora Yisaaq Fiqru. Bunu Itophiyaho haanja culka yaamamanno gibrinnu laalchi giddo gobba woxi soorro afisate widoonni doobbiichu qeecha fulannota tayxe diro afisinoti mitte bixxille 4 biiliyoone doolaare leellishshanno. Sidaamu qoqqowirano buna baxxino akatinni ispeeshaalayize assite latissanno woraddanni mitto ikkino Alatta Wondi woradino sai diro bunu maamarranni calla mereerima dikkora soyino buninni 55 miiliyoone birra tirfe afi're hakkuyi giddonni 4 miiliyoone baatto loosidhe galtinorira beehinotino muli yanna qaagiishshaati. Konne dirono laalchimma ledatenna hattono islancho buna xinqe dikkote shiqishate hajo la'annonsa bissa ledo millimillote battala harinsoonni. Tenne yannara woradu qaru gashshaanchi kalaa Mangash Fiitamo xawisino garinni, woradaho 123 hektaare baatto bununni diwantinota, kunninnino danchu gumi leellanni nooha ikkirono, xaano galo buna cu'midhe haqqa calla kiidhitanni guma afidhannokki baatto loosidhe galtinori batinyu noohura haaroonshu loosi aana hala'lado looso loosa hasiissannota, islanchimmano hixamanyinannita buuxisino. Yanna kiiro woyyaawino buni sircho batisatenni, woyyaawino guma abbine winxe kaa'le iillishatenni Biyaansi mittu dirinni mitte bixxille mitte miiliine, mitte bixxille lame miiliine, mitte bixxille shoole miiliine chigginye batinse ka'ne loosidhino dagankera iillishate wo'naallayi hee'noonni. Koye kaiminni alba keeshsho buna mukkatenni, buqqise hunatenni, haaro baattora buna kayisatenni buna latinseemmo ikkiro haqa calla ikka dihasiissanno. Buna latinseemmo ikkiro haqa kiirreemmo ikka dihasiissanno. Buna latinseemmo ikkiro bunchote afi'neemmo guma ikka hasiissanno. Woradaho bunu laalotenna qimemete borro mini sooreessi Dejene Burqiu isi widoonni, sai diro lemina sase kume toone gamba assinoonnitenni 4 kume toone mereerima dikkora shiqqinota, tinino roore uminna layinki deerra amadde gudase tenne isilanchimmanni laanchimma lende dagoomu horonsi'raanchimmara loosa hasiissanno yannaatino yaanno. Mereerima dikko sonkoommoonni honsayina sette anga umihanna layinkihaati fultinohu. Lame anga callate sayikkiha fultinoti tini woyyaambete nooti. Buna woyyaawino sircho doorre kaanse hattee garinni kalaqamu harishsha horonsi'nanni ha'nannitenna akkaleyo buna mukkinanni ko'oe babbaxxino garinni mitiimma nooha buqqisate loosooti loonsannihu. Tenne assinummoro woyyaawino guma afi'neemmo yitawootaati hala'ladu eeli geya loosidhe galtino annuwa geya ha'ra noonkehu. Millimillote battala aana Sidaamu Dagoomu Qoqqowu Mootimma Bunu Laalotenna Qimemete Biilloonyi Dayrekterichi Kalaa Shimellis Haxiso isi widoonni, Sidaamu qoqqowira sai diro xibbenna tonaa sette kume lame xibbenna lemiina lamala toone buna gamba assinirono mereerima dikkora shiqishinohu lowota woffi yiino lemiina lamala kume toone callaati yee, konne diro gamba assinanni buna islanchimmatenninna batinyunni mereerima dikkora shiqisha hasiissannotanna hattono laalchimmate aana hixamanya hasiissannota buuxisino. Harancho yannanni xa iillewo guma konne afanfarikkinni, tunsichu doogo harikkinni garunni amande ka'ne maabaraho, hallanyaho, higgete xawo xawaabbunni dikko shiqaawa shiqishate hasiissanno. Layinkiti yawo laalchonna laalchimma lossate. Maatete deerrinni jireenya buuxinseemmo yaa mayyaate? Mitte bunchonni alba mitte bixxille sette kiilogiraame woy lame kiilogiraame uytanno bunchonni sase kiilo massineemmo. Barraho millimillote battala beeqqitinorino woyyaawino bunu sircho kaasatenna laalchimma leddanno paakeeje horonsi'ratenni hattono islancho buna gamba assatenni mereerima dikkora shiqate kakka'ino battala ikkase buuxissino. Albaanni annuwanke waro dayinoha naqqalle wole woyyeessate. Leewo buna calla xinqinanni gede buru nookkiha buru xinqiniro daraja huntaata daraju ba''aata eelage ba''aata uwe ba''aata yaa konni gari kulle ka'neentinni lopha afi'ra hasiissanno dancha duumo duumo buna calla ikkinoha xinqinanni gede yaa konni gari tamaaroommo. Woradaho bunu laalchimmanna islanchimma woyyeessate hixamanye loosanni afamannota Bansi woradi gashshooti egensiisi. Woradaho bunu laalotenna qimammate latishshi borro mini sai diri loosu jeefishshanna 2015 baajetete diri mixo qeechu noonsa bissa ledo keenate battala harisino. Kaasi Jombolihura ledote odoo noosi. Bansi woradira tayxe diro 14 miliyoone kiiloogiraame ale ikkanno luu'lo buna gamba assine mereerima dikkora shiqishatenna bunu laalchimma albinni woyyeessate mixi'ne loonsanni hee'noonniha ikkanna mixo jeefisateno qeechu noonsa bissa ledo hasaawu bare harinsoonni. Barraho bare massaginohu Sidaamu Dagoomu Qoqqowi Mootimma Bunu, Laalotenna Qimammate Biilloonyi Sooreessi Kalaa Shimellis Hatisohu coyi'ranni, handaaru looso qareessate qoqqowu deerrinni jawa illacha tunge loonsanni hee'noonnita kule, dagoomuno ogeeyye uyitanno amaale adhanna seera ayirrisa agartannota huwachishino. Daganke assa hasiissawoti umo maqala hasiissawo yinanni maqalo bunaho amada hasiissawo garinni amada hasiissawo, ogeeyye uyitawo amaale adhe amaalete garinni loosira hasiissawo. Xa kayi amaalleenna daye noo guma leinoha calla xinqa hasiissawo. Leinoha xinqite wora hasiissanno uduunnichira worte massa hasiissannose darga massate hasiissawo. Darga anfoyiwa hirama hasiissannowa xinqite gashshitukkinni bayichoho xinqitewo gedeenni danchu dooniyyira worte gimboolahono worto massite ka'eentinni maabarano ikko hallanyano ikko gutuu loosidhaworiwa injaannosi doogonni massite ka'eentinni shiqishi'rate hasiissaahu. Woradunnihu qaru gashshaanchi kalaa Zennebe Baanatihu isi widoonni, sai diro leeltino foonqe kaima assine kunni dirira tonaa mitenta bunu laalchimma leddanno paakeejubba aana baxxino illacha tunge loonsannita coyi'rino. 2015 diri laalchimma ledate yaate tenne aana illacha tunganni yinannitaati la'noommo. Mayira niri laanfe keenneenna tini fultinota ikkitino daafira tayixe mixora seekkineeti mixi'ne ha'nanni hee'noommo. 2015 maarote dirira illacha tungeemmori kurinna tonaa mittenta bunu laalchimma leddawo paakeejooti aana kiirre ogeeyyenke kiirte arso addere irkisa dandiitinokkita keenne xa kayi hattee assa hooga xa'misiissaatene xa'mamooshshu siraatano ledo'ne ledo wule e'ne ledo quccitete hasaambanni deerra iillishateeti waanuna hattoo hasaawaati hasaambanni hee'noommo. Woradu Irshunna Kalaqamu Jiro Latishshi Borro Mini Sooreessi Kalaa Mellese Shugguxehunna Laalotenna Qimammate Latishshi Borro Mini Sooreessi Kalaa Taariku Tashehu Sidaamu Televizhiinera uytino hedonni, tayxee laalchu diro seerimale millimmo baala ittinse isilancho buna shiqishate kaajjine loonsanni hee'noonnita xawissino. Woradaho bunu laalchonna laalchimma lossate dooramino buni sircho hala'ladunni qixxeessinanni hee'noonnitano buuxissino. Ninke woradi deerrinni tayxe diro calla lame bixxille lame miiliyeene aliidiha buna chigginye xa bunaho dumbe dumbeete hee'noommo. Tini yaa badheessu agara maaziyu daanno wote tini kayinseemmotaati ikkitawo. Hakka geeshsha kayinni xa dumbe hee'noommo. Konni daafira kayishshu yannara qixxaawo assine komposteno kuta gexxemete qixxeessine hee'noommo daafira konni deerri sa'nanni duuchanta paakeejena qixxaawo gunde hee'noommote. Niro laafa midaadooti sa'noommo eela beteley higge woxxinotiima sae sae leelleerno tenneno marri woyte xaadeehunni galagalle gibirahilete ofolline ka'neentinni hasaambe ka'neentinni taashineeti ha'noommo. Tayxe gini kayinni tini daggamantaakki gede niro xaadinkeri maati yitaata balanxe hajo la'ansa bissa ledo baalabitete ledono tenne dikkirate handaarira biro barra hasaambe sumuu yineeti fulloommo. Qaxxallete eelaho heedhanno olluubba ledono sumuu yine hasaambeeti fullayi hee'noommo. Aye manchino woraduyihu gibire hayile uyitewo bayicho calla hidha hasiissaata ikkinnina hakkuyi gobba hidha hasiissaakkitaati. Industirete mayikelera giddo gijete mayikele kalanqe hidhate albano rosichu danchuno iima waaga ganne laxxanfe kiilosino marammarrewota ikkiteenna hakkiichooti hidhe gijete mayikele qodhaahu. Battala beeqqitinori qeechu noonsa bissa Sidaamu Televizhiinera uytino hedonnino bunu laalchimma lossatenna isilanchimma agarsiisate qeechansa ikkadimmatenni fultannota coyidhino. Tewo barri barenni lowo timirte adhoommo daafira alba hige lophotenni bununni kaasanni tonaa mittenta paakeje agare anenna mine'yanna gobba'yara gawe abbitannota dikko assitannota lowo soorro abbeemmo yee tewo barenni hedo adhoommo. Bansi sa'e Sidaamu Sidaamuy sa'e alamete Itophiyu su'ma gotti assitaata assate isilanchimmate baalunku qodhe kainota qixxaaweyotaati leellishshaahu, ninkeno qixxaamboommotaati leellinsheemmohu. Harunso assine higge woxe loosino korkaata mayira loosirono xa'mine kezza bohala xa'mamooshshu bikkinni xa'mama hasiisare xa'misiinsayi harate loosooti loonseemmohu ninkeno. Islanchimmasi agaraminoha hayishshame buna batinyunni kalqete dikkora shiqishate loonsanni hee'noonnita Daalle Woradi Irshunna Kalaqamu Jiro Latishshi Borro Mini egensiisi. Borrote mini lame kumenna tonaa shoole maarote diri buna dikkirate gumulonna lame kumenna tonaa onte maarote diro mixo aana hajo la'anno bissa ledo hasaawa assino. Deliil Qaasimihu odoo shiqishanno. Battalate woradunnihu qaru gashshaanchi kalaa Baangu Beqqelehu gobba xibbunni lemina onte anga gobba woxu soorro afidhanno bununni ikkasi qummi asse lame kumenna tonaa shoole maaro diro mitte bixxille shoole biiliyoone doolaare afantinotino leellishshaho yino. Tennerano Sidaamu buni jawiidi qeecha fulinno yee silanchimmatenninna geeshshunni woyyaawino deerra amadasinni irko assitu bissarano gobboomu baraarsha uyinoonnita xawisino. Woradu deerrinnino lame kumenna tonaa shoole maaro diro bunu sircho woyyeessa Luulo buna gamba assanna dikkote shiqishate loosi mixote garinni gumulaminota xawise, 2015 maarote dirono roorino loosu loosa agarantannota huwachishino. Sai diro seerimalu daddali yinoonni bikkinni isilanchimmasi agarsiisa hooganna wolootta baincho assootta ittisate aana leeltino laanfe ledantannokki gedeno egensiisino. 2014 maarote diro 13 miiliyoone 191 kume kiiloogiraame shama buna gamba assate mixi'ne 12 miiliyoone 905 kume 174 kiiloogiraame gamba assinoonni yino woradu Irshunna kalaqamu jiro latishshi borro mini sooreessi kalaa Abbayne Baaddahu. Tayxe diro kayinni woradaho afantanno 94 industirranni 18 miiliyoone kiiloogiraame aleenni ikkannoha shama buna gamba assate mixi'noonni yino. Bunu silanchimmanna geeshsha lossate laooshshu ogimmatenna eote shiqqo mitiimma tirroonni yino sooreessu, ekistenshiinete irko laafa, daga millimmotenni massaga hooga, komposte hala'ladunni qixxeessa hooganna wolootta qarrubba leeltinori taala hasiissannotano buuxisino. Bunu guma aannohu amadooshshu garinniiti yitinnori battalate beeqqaano, laalchunna laalchimmasi lossate amadooshshu aana hixamanyine loosa hasiissannota coyidhino. Tayxe diro woradu injeessara mixirino mixo garunni qinaabbanno gedeno agarranninsare fultannota kultino. Odoo woradu mootimmate xaadooshshu borro minite. Ayirradda daa''ataanonke Sidaamu Televizhiinenni barru odoo harunsitinita labbanno. Gattino Sidaamu Televizhiine qixxaawubba ledo dancha keeshsha ikko'ne. Keerunni.